Hey ho, assalamualaikum. Apa kabar guys? Selamat datang, selamat bergabung lagi bersama saya BDT di BDT Crew, dan hari ini kita akan membahas satu topik yang sangat panas di Sabah saat ini guys. Walau cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pejabat. Hari ini kita bakal membahas satu topik yang begitu panas yang sedang diperkatakan, diperdebatkan di sosial media, khususnya di kalangan rakyat Sabah sendiri. Satu petition telah muncul dan menyeru untuk pemegang IMM 13 dihantar pulang ke negara asal mereka, Filipina. Persoalannya guys, kenapa isu seperti ini masih timbul selepas berpuluh-puluh tahun? Dan kenapa banyak rakyat Sabah, ramai rakyat Sabah yang memberikan perhatian untuk case ini, dan perhatian yang diberikan amat serius dan lebih serius berbanding isu-isu yang lain. Nah, sebelum kita pergi lebih jauh guys, apa itu IMM 13? Apa itu dokumen IMM 13? Dokumen IMM 13 diperkenalkan untuk pelarian selatan Filipina yang memasuki Sabah ketika konflik bersenjata yang berlaku di Filipina pada tahun 1970-an. Dan pada ketika itu, langkah ini dilihat sebagai langkah kemanusiaan, memberikan perlindungan dan membantu mereka melarikan diri daripada peperangan yang terjadi di selatan Filipina pada ketika itu. Namun kini lebih 50 tahun sudah berlalu. Generasi sudah bertukar, ada yang sudah sampai 3 generasi berada di Sabah, dan Sabah juga sudah bertukar, sudah berubah. Disinilah kita dapat melihat perdebatan yang diperdebatkan begitu panas di sosial media saat ini. Pihak yang menyokong petition untuk memulangkan balik pemegang IMM 13, dokumen IMM 13 ini berpendapat bahwa status pelarian hanyalah berstatus sementara dan bersifat sementara, tidak permanen ataupun tidak kekal. Ramai yang berhujah di ruang sosial media masing-masing berpendapat bahwa jika sebab asal seseorang diberikan perlindungan sudah tidak lagi wujud, maka pihak kerajaan perlu mengkaji semula status tersebut. Ada juga yang menimbulkan ataupun mewujudkan serta membangkitkan isu tekanan terhadap kemudahan awam, peluang pekerjaan, keselamatan, dan perubahan demografi yang sangat besar yang sedang terjadi di Sabah saat ini. Yang saya yakin rata-rata dirasakan oleh sebahagian besar penduduk di Sabah saat ini. Dalam masa yang sama terdapat juga pandangan yang berbeza daripada beberapa sudut pandangan, yaitu bahwa pemegang dokumen IMM 13 ini telah tinggal di Sabah selama beberapa abad. Ada yang lahir dan membesar di sini, ada yang bekerja, berkeluarga, dan mengenali Sabah sebagai tempat tinggal mereka sejak daripada kecil lagi. Oleh itu, mereka berpendapat bahwa sebarang penyelesaian perlu diaturkan, disusun atau dibuat secara lebih teratur, adil, dan mengikut undang-undang. Inilah sebenarnya yang menjadikan isu IMM 13 ini begitu kompleks dan sukar untuk mendapat solusi. Ini bukan lagi setakat satu isu immigration yang biasa. Ini melibatkan kemanusiaan dan ini melibatkan keselamatan negara. Dan yang paling penting, ini melibatkan masa depan Sabah sendiri. Apa yang pasti, petition ini menunjukkan bahwa ramai rakyat Sabah yang mahu isu ini dibincangkan secara terbuka dan diselesaikan dengan jelas. Sama ada Anda penyokong atau tidak petition tersebut, saya yakin ramai yang setuju dengan satu perkara ini, yaitu Sabah memerlukan dasar yang jelas, telus, dan berkesan bagi menangani isu yang sudah berlarutan, yang sudah begitu lama sampai hari ini. Nah, saya mau dengar apa pendapat kalian, teman-teman yang sedang menonton. Apakah wajar petition ini wujud? Atau ada penyelesaian lain yang kita boleh ambil ataupun kita boleh berikan pendapat? Tulis pandangan teman-teman di ruang kolom komentar di bawah. Pastikan kita berbincang secara matang dan profesional, beradab, serta berasaskan fakta. Sejarah tidak boleh dipadam, tetapi masa depan tetap perlu ditentukan. Persoalan yang besar di sini sekarang, adakah Sabah akan terus mewarisi masalah yang sama untuk generasi akan datang, atau akhirnya kita akan melihat satu jalan penyelesaian yang benar-benar menyeluruh? Masa akan menentukan, yang pasti ramai rakyat yang sedang memerhati. Apapun, saya BDT dari BDT Crew ingin tahu pendapat teman-teman semua. Jadi
silakan komen di ruang kolom komentar di bawah, bincangkan dengan lebih matang, dan ingat guys, jangan mudah percaya, kongsikan video ini kalau kalian rasa bermanfaat, mengedukasi, dan yang paling penting guys, jangan mudah percaya dan kongsikan video ini. Oke, sampai jumpa di video yang akan datang. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum, jumpa lagi good people. Salam go.